thing is, you certainly want to find the spine. まずは背骨を探します。 Right? You need to be able to find the spine. Okay? The two parts of the spine. One is the one that's towards the ceiling. 天井側の部分と One is the one towards the table. テーブル側の部分。 Okay? So, first thing is like yesterday, you want to find the landmarks of the pelvis. で昨日のように骨盤の居場所というのを探しています。 And then you want to find either the top or the bottom of the ceiling side or the table side. 天井側か床側かというところを探っています。 Okay? And then it's usually good to just feel the tone of the muscles and what you can feel with the spine. この背骨の周りの筋肉の緊張度合いを感じるということが良い。 And then you want to see if you can find all the way at the bottom of the spine. 背骨の一番下の方に向かってこう I look for her pelvis here. 骨盤の際ですけども。 So then I know this should be more or less L4, L3. っていうか、そこから降りると腰椎の4番とかそこのあたりだということが。 Then I can find, I don't look all the way down. 下に行くとここまで。 And then I want to be able to see if I can count. で、そこから数えていけるかどうか見てください。 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, about 8 here. Just to count vertebra. ただ、椎骨を数えます。 You hold on the top, hold on the bottom, 上と下をこう持って、 ceiling side, table side, 天井側と床側と。 and then you just feel where it changes. で、どこにこう違いがあるか、どこに変化があるか。 See, where you'll find after you do a little bit, that your fingers go in more in one place and less in another. で、少し探ってみると、指がよく入っていくところと入りにくいところの違いが見えてきます。 All right. Then, first, I want to use this pattern that we've been looking at, 私たちが今までずっと見てきたパターンを元にします。 thinking of going towards the knee, 膝の方向に行くっていうのは doesn't work. うまくいかないので、 Now, I could make it work. もちろんうまくいかせることもできますが、 I come and I go above the lumbar spine. この椎骨の上、天井側 3, 4, 5, 6, somewhere around here, 7. And I take my fingers on the ceiling side and I just try to see how it comes through. See? 天井側に置いた指と一緒にやって、 I show the vertebra, this is the direction. こういう方法がありますというふうに椎骨に示します。 A little bit more here. Oh, look, now it goes. Oh. So I'm right at the beginning of the thoracic spine. 胸椎の始まりのあたりに行きます。 And if I want to return, で、戻るときには、 oh, so this is more from the spine itself. 椎骨自体から動きを促しています。 Top side comes backwards. 天井側が後ろに行くことを Bottom 手 side 伝い、 goes with 椎骨自体が前に行きます。 Okay, so it's very general. I'm not on any one specific. I'm on a few different vertebrae. So her spine, the whole spine feels the turn. なので椎骨1個だけ乗っかってるわけではなくて、数個にまたがっているような背骨全体がこう動いていくというふうに。 Now, there's not much movement in the hip joint here. Watch. 股関節の動きはさほどないんですけども、 A little bit, but not a lot. 少しありますが、 If I go back to trying to just move the pelvis, look, 骨盤だけ動かそうと思っていると何もここでは起こりません。 okay? So that's first. まず Okay, こ is れが that clear? 1つ目です。 Just to find that? これだけ Try 探 that? すっていうのはクリアですか？ Not so clear. クリアじゃない？ はい。
やっぱりちょっと確認する。戻るときは戻るときって言ったんですか？ So when you go, when turning backwards, it's the sitting side, but when you go in back to where it was, where the transfer process or... No, I'm all this, you can't touch the transverse. It's all this. Bring this. You see? You want to touch, you go. So you feel it. You can't touch any of this. この辺の突起は触れないので。You can't even touch very far. You only touch about this. It's very small that you touch. It's very little. 実際に触れるのはこのぐらいのところですね。So when you're feeling here, a little bit. でこうやって触っていって、this one. でこっち側を触ります。When you go back, 戻りは、後ろに行くときは全部をこう連れてくるような感じで、 you try to find this direction. で反対方向は、 Okay, so it's usually not so far away from each other. このように通常離れてませんので。 Okay, does that help? 大丈夫ですか？ Does that help? Yes. Okay. So. So you're not on the lumbar spine. You're somewhere above the lumbar spine. 腰椎自体じゃなくて、もうちょっと上の。Now you'll see. Look, once it starts to move, usually your fingers go a little bit more in. You can see it's between the muscle and the bone. はい、筋肉と骨の間に指が入っていっているのが見えると思いますけども、動き始めると大抵こうなります。Same thing on the bottom. 床側も同じように。 Back. And you can go a little bit higher up also. もう少し高い位置のところも Till you find out where it moves. どこが動くのかを探すまでやってみます。Alright? First. Then take the legs away. これが一つで、で少し足の位置を Changes this angle. そうするとここの角度が変わります。 Okay? And then go back to this particular movement. So now you see, watch what happens here. 動き戻りますけど、こう見てください。 You see? Movement happens here. ここで動きが生じ Here, ます。 of course. もちろん Somewhere in the spine. 胴体でもそうですが、背骨にもこれ。 Doesn't go this way. あっちじゃないです。 It goes as if you bring these together. 間をこうくっつけてくるみたいな感じです。 And then you can come and keep the ribs. では、こうして This way. 肋骨をここでキープします。 And just keep the ribs here so they're more bent in. And go back to the same place. で、そこから同じ場所に置いて、 Just 後ろに go back. Try to feel how these vertebrae are organized. この辺りの椎骨がどのような組織が出ているかを感じるようにしてやります。 Other directions. で、逆を Hold and let go. 前に行きながら肋骨を手放して、 Hold and let go, you see? Okay, and then again. でまた後ろを That's it. Look, you see it starts to be much more. You see, all of this starts to move. この辺りがどんどん動き始めています。 I'm all above the lumbar spine. It's this area. この腰椎よりも上のエリアです。 And now let's see what happens. Ah. じゃあ後ろに行くとどうなるか。 Oh, look. Much more. See? This area by itself now goes. なのでこの辺りだけ単独でもたくさん動くようになっています。 That's cool. Bringing these back where they were. 膝を元の位置に戻してみて。 Oh, look. Better. You see? さっきよりも出たんですね。 And much clearer that it
really this more movement in the spine. She feels it very, very clearly. 彼女も感じると思いますけども、背骨の動きがより明確になっています。Yes. Okay. I think we start with this. これから行きたいと思います。